Disi na wan programa fu Wereldwijde Missionarische Beweging. Mi ta nodig yu uit fu tan luku programa en eigi e bezoek den samenkomsten. Wi abi gemeente Agathastraat 30, Kraka, Powakka, Afobaka, Brownsweg, Latuani. Dus mi ta nodig yu uit fu tan luku den programa ook tu en teki Gado blesi. Dank u, Jezus. Haleluya. Dank u, Vader. Masra Gado, teki yu presi go doro, Masra. Papa, mi sabi tak' yu de na wi mindri, Masra Gado. Papa, èn wi ervaar ook tu tak' yu de, Masra Gado, na wi mindri, Gado. Papa, meki yu wani kan pasa ini mamanten, Gado. No wi wani, Masra Gado, no a fasi fa wi e firi, Masra. Ma meki yu wani pasa, Masra Gado. Papa, tyari wi, leid wi doro yu Heilige Geest, Masra Gado. Masra Gado, fasi ibriwan fu wi nanga yu Heilige Geest, Gado. Wi e verlangen moro nanga moro fu yu, Gado. Teki yu presi go doro. Haleluya. In Jezus' naam. Amen. Gado blesi brada nanga sisa. 1 Kronieken hoofdstuk 4, wi sa leisi vanaf vers 9 te doro vers 10. Amen. Haleluya. Efu yu feni en, meki mi yere amen. Ini a buku fu 1 Kronieken hoofdstuk 4. Amen. Haleluya. Vanaf vers 9 te doro vers 10. Amen. Efu yu feni en, meki mi yere wan amen. Halleluja. Ik lees het woord in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Mi sa leisi in Nederlands en yu sa volg in sortu Bijbel yu abi. Amen. Halleluja. 1 Kronieken hoofdstuk 4, vanaf vers 19 doro vers 10. A wortu de taki: Jabes was de aanzienlijkste onder zijn broeders. Zijn moeder had hem Jabes genoemd, want, zeide zij, ik heb hem met smart gebaard. Jabes nu riep de God van Israël aan met de woorden: Wil mij toch overvloedig zegenen en mijn gebied vergroten. Laat uw hand met mij zijn. Weer van mij het kwade, zodat mij geen smart treft. En God schonk wat hij had gevraagd. Amen. Mi o leisi en in Sranantongo. Hallelujah. Ma Jabes ben begi, nee, sorry, vers 9. Jabes ben de a moro prenspari wan na mindri den brada fu en. En mama ben gi en a nen fu Jabes, fu di a ben kisi en nanga furu pen. Ma Jabes ben begi a Gado fu Israel, a taki: Blesi mi èn gi mi furu gron. Kibri mi fu ogri no miti mi, fu mi no sa sabi san na sari. Dan Gado gi en san a aksi. Amen. Hallelujah. Gado Papa, wi e langa ete wan leisi a wortu ini yu anu, Masra. Masra Gado, a no mi wani, Masra, a no mi wortu, ma na yu wortu, Masra Gado, meki yu wani kan pasa. Masra Gado, di mamanten, Gado, raak ibriwan fu wi an, Masra Gado, owktu mi, Gado Papa. Masra Gado Papa, leid mi leki fa yu wani doro yu Heilige Geest, Gado. Grantangi, Masra, fu di yu du en èn fu di yu sa du en, Masra. Ini a nen fu Yesus. Amen. Yu kan teki yu presi. Hallelujah. Dank u, Yesus. Di mamanten mi gi a titel fu a boskopu: De kracht van gebed, a krakti fu begi. Amen. Suma e bribi taki begi abi krakti? Efu yu e bribi, meki mi yere wan amen. A dyersi leki yu no e bribi. Suma e bribi taki krakti de ini begi? Hallelujah. Dank u, Yesus. Te wi luku a wortu disi uit a buku fu 1 Kronieken hoofdstuk 4, dan ini a bigin fu a hoofdstuk, a e bigin nanga den nakomelingen fu Juda. Yu kan si en leki wan geslachtsregister. A e taki suma na den bakapikin fu Juda. Dan a e bigin fu kari ala den nen na volgorde abra den bakapikin fu Juda, fa den alamala ben de, san den nen ben de. Ma te wi luku di a doro na a nen fu Jabes, Jabes owktu de wan bakapikin fu Juda, dan wan aparti sani ben skrifi abra a yonguman disi. Amen. Gi den tra bakapikin fu Juda ini a bigin fu a hoofdstuk 4, noti no ben taki. Den ben taki soso den nen, ma den no ben gi moro details. Ma abra Jabes, den ben taki, den ben vertel eigenlijk san a nen fu Jabes ben beteken. Want te yu leisi ini a buku fu 1 Kronieken hoofdstuk 4 vers 9, dan a wortu e taki dati en mama ben kisi en nanga furu pen. Èn den mama san de na wi mindri, te yu e kisi wan pikin, dan yu sabi taki a no e go sondro pen. Amen. Ma efu a man disi taki en so, dati wani taki a pen ben moro hebi, moro leki fa a ben mus de normaal. Dati wani taki, yu kan si en taki kande a pen ben hebi zodanig taki kande a man ben man lasi en libi. Dus dati wani taki te a ben si a boi disi, Jabes, dan a ben gi en soso pen na ini en ati te a ben prakseri go baka san èn fa a ben kisi a boi disi. Amen. Daarom a taki en mama kari en Jabes. Dus yu kan si en taki a nen Jabes, a no abi wan positieve betekenis. A taki mi kisi en nanga pen. Dus a nen e beteken pen. A dyersi leki wan hebi yu e poti na a pikin efu yu kari a pikin pen. Toch? Want efu yu yere a nen Jabes, dan a e beteken pen. Amen. A nen beteken vriendelijkheid, lobi, of noem maar op. Of vreugde, maar gewoon pijn. Dati wani taki yu heri libi langa, efu sma sabi a betekenis fu a nen, dan den sabi taki yu nen no e beteken wan positief sani. Amen. Hallelujah. Ma a boi disi, Jabes, a man disi, a du wan aparti sani. A du wan sani san ben kan kenki, haleluya, a fasi fa suma ben si en. Amen. A du wan aparti sani fu kan tyari wan kenki kon ini en situatie, bikasi a no ensrefi ben kisi ervoor, amen, fu ben gi en mma so furu pen. Nee. A no en ben kisi ervoor. A no taki oké, mi o de ini mi mma bere, dan te a yuru doro, dan mi o skopu en so, mi o naki en so, mi o du disi, nee. Amen. Ma a ben si taki en heri libi a sani ben tan volg en. Èn son leisi ini mi nanga yu libi, haleluya, wi e de ini wan bepaalde situatie. Kande wi kon, wi geboren uit wan gezin, wan mama, wan p'pa. Ma uiteindelijk kande a mma gwe libi a p'pa, èn yu tan nanga yu p'pa, of kande a p'pa gwe libi a mma, èn den pikin tan nanga a mma. Dan a verhaal dati e tan achtervolg den pikin meestal. Altijd den taki den pikin dati kmoto uit gebroken gezin. Nooit den sa kon wan bun sani. A beeld dati e tan volg den pikin go doro. Ma san wi si, san wi kan leri uit a verhaal disi, Jabes no meki a situatie pe a ben de ini hori en fu no begi. Amen. Haleluya. Son leisi wi no e begrijp tak' a situatie san wi de ini, wi no mus tan na ini a situatie. Wi mus opo, teki wi presi leki bribiwan èn du wan sani fu tyari wan kenki kon ini wi situatie. Son leisi wi e gi prijs moro na a situatie, moro leki na wi bribilibi. Amen. Wi e tan focus nomo. Mi de ini wan gebroken gezin, mi no abi vrouw, mi man gwe libi mi, of a man taki mi vrouw gwe libi mi, of a pikin taki mi mma libi mi na wan tehuis, of noem maar op. Amen. Soso a sani dati wi e focus. Ma mi nanga yu leki bribiwan, Gado wortu e sori wi san begi kan du. Gado wortu e sori wi di mamanten, haleluya, taki mi nanga yu, haleluya, mus meki wan stap fu tyari kenki kon ini wi situatie. Amen. Gado de klarklari. Ma efu mi nanga yu no meki a stap, a geloofsstap meki kari dati, want efu yu no e bribi, yu no man du en. Amen. A geloofsstap fu tyari wan kenki kon ini yu situatie. Amen. Èn Jabes kari na Masra. A kari na a Gado fu Israel. Èn a begi doelgericht. A begi gericht. A no kon èn a drai drai lontu a sani san a wani aksi, nee. Son leisi te wi e begi dan wi e drai. In plaats wi aksi Gado regelrecht san wi abi fanowdu, wi e drai lontu a heri, wi e begi gi tra sani. Ma san Jabes du? A begi doelgericht. A taki: Masra, blesi mi. Dati na a eerste sani san a aksi. Amen. Son leisi wi e frede fu aksi Gado fu Gado blesi wi. Ma Gado wortu e sori wi. Jabes begi. Èn a taki: Gado, blesi mi. Amen. Haleluya. Dati na a eerste sani san a aksi Gado. Amen. Èn a taki: Gado, vergroot mi gebied. Amen. No meki mi tan tiri nomo na a presi dya san e kwinsi mi. Ma meki mi kmoto, meki mi kmoto uit mi comfortabele zone. Haleluya. Amen. Èn a taki: Gado, meki yu anu de na tapu mi. Bikasi a sabi, a mus fu sabi, tak' efu Gado blesi mi, efu Gado puru mi kmoto uit mi comfortabele zone, mi e beweigi vrij, moro vrij, dan a anu fu Gado mus de na tapu mi. Amen. Fu a didibri no kan slakti mi. Amen. Èn ook tu a aksi Gado: wai ala ogri puru fu mi pasi, zodat mi no sa sabi moro san pen e beteken. Amen. Jaar in, jaar uit kande a de ini a situatie. A pen nomo san a yere, te en mma e kari en, bepaalde ouders e kisi wan pikin wan bepaalde fasi, dan heri libi langa fu a pikin, ya, om yu bijna mi lasi mi libi. Om yu mi heup e hinder mi, mi no man waka vrij. Om yu mi abi bakapen. Amen. Bepaalde ouders, na den sani dati nomo den taki a heri libi langa fu a pikin. Leki doro a pikin, a pikin du en nanga opzet. Leki a pikin teki wan tiki dan a ben naki 9 mun langa tapu yu baka. Ma Jabes ben sabi en situatie èn a taki nee. A sari, mi abi fu meki wan stap fu kmoto uit a pen san mi e tyari tapu mi libi. Amen. Meki wi go ini a buku fu Psalm hoofdstuk 14. Dank u Jezus. Gado yu bigi. Gado yu de warti. Haleluya. Ini a buku fu Psalm hoofdstuk 14 vers 2. Dape a wortu e taki: De Heere ziet neder uit de hemel op de mensenkinderen om te zien of er één verstandig is, één die God zoekt. Amen. Gado wortu e sori wi, Gado e luku kmoto uit hemelkondre. A e luku na libisma pikin. Èn san Gado e du? Yu kan si en so a sidon tapu en troon. Èn a e luku. Luku ma san mi nanga yu e du. San mi nanga yu e du. Amen. Kande mamanten wi opo wi begi. Neti wi e go sribi wi begi. Voor de rest wi no begi moro. Amen. Ma Gado de kaba kaba, Gado de klari klari. A taki mi sidon tapu mi troon. Dati wani taki a de ready. Ma mi nanga yu no e go. Mi nanga yu no de verstandig, bika dati a wortu e taki. A taki a e luku efu wan konisma de. Èn efu yu koni, san a wortu e taki, wi e suku Gado. Dati wani taki efu yu no suku Gado, dan yu no koni. Dati a wortu e taki, a no mi wortu. Amen. Omdat fu sanede wi abi Gado fanowdu. Gado na a bron fu wi energie. Gado na a bron fu wi libi. Gado na a bron pe wi howpu e komopo. Leki fa David taki, pe mi yepi sa komopo. David sabi. Mi nanga yu, wi sabi di mamanten pe wi yepi e komopo. Wi sabi di mamanten tak' wi kan tyari wan kenki kon ini wi situatie. Amen. Son leisi wi leki bribiwan, wi no e teki wi presi. Èn wi e lati ala sani tu. Wi e taki ya, Gado sabi yere, so tyepoti wi e de. Gado sabi mi situatie, wan dei a o yepi mi nomo. Ya, Gado sabi tak' mi no abi a moni, wan dei a o yepi mi. Ma san mi nanga yu e du? Son leisi wi e taki ya, mi no abi sani fu weri, mi no sabi fa mi o sorgu gi den pikin, mi no sabi fa mi o du na mi skoro. Ma Gado sabi yere. Gado sabi. Ma Gado wortu taki a e luku kmoto uit hemelkondre efu wan konisma de san e suku Gado. Èn efu yu e suku Gado, san Bijbel buku taki, yu sa feni. Gado taki efu yu suku, dan yu sa feni. Ma efu yu no suku, yu denki yu o feni? Yu sulasi. Ma yu e taki ai, mi ben poti en dape. Mi o feni en. Ya, mi sulasi, mi o feni en. Yu opo go suku? Nee. Yu no opo go suku a su, yu no man feni en. Èn efu yu go na Gado, a Gado san meki hemel nanga grontapu. A Gado san meki mi nanga yu, san gi wi libiblo. A no sa gi na wi? Amen. A no sa gi pikin na wi, brada nanga sisa? Yu de nanga siki. Yu de nanga pen. Yu e taki ya, Gado o dresi mi yere. Ma san yu e du? In de meeste gevallen wi e taki, meki mi bel pastor, meki pastor kon begi gi mi. Mi no taki yu no mus du en, no begrijp mi verkeerd. Ma san yusrefi du ini a situatie san yu de ini? Jabes opo en mofo èn a taki nanga Gado èn a kari na Gado. Jabes, a wortu no sori wi taki a go na a profeet of a go na en pastor, dan a opo en mofo ensrefi, omdat a sabi a autoriteit san Gado gi en. Amen. Haleluya. Yu abi fu poti a eerste stap. Yu bigin go na fesi. Dan yu e bel pastor, pastor, kon yepi mi begi. Dan te pastor kon, dan a begi e moro krachtig. Omdat sanede, yu meki a eerste stap. Yu meki a eerste keus. Amen. Yu de vastberaden tak' efu mi bigin begi, efu mi pastor of mi brada of mi sisa kon, èn wi kon begi begi go doro, dan a begi o kisi faya. faya. Amen. Haleluya. Ma efu yu no meki a eerste stap, efu yu pastor kon begi, dan yu pastor begi gi yu. Ma san yu srefi e du? Amen. Haleluya. Jabes ben wani fu Gado tyari wan kenki kon. Haleluya. Na en situatie. Fu trawan ben kan si taki Gado e libi. Haleluya. Meki wi go ini a buku fu Mateus hoofdstuk 6. Haleluya, dank u Jezus. Mateus hoofdstuk 6, vanaf vers 7. Amen, haleluya. Dank u, Vader. Dan wortu e taki: en gebruik bij uw bidden geen omhaal van woorden zoals de heidenen, want zij menen door veelheid van woorden verhoord te zullen worden. Wordt hun dan niet gelijk. Want uw Vader, uw God, want God uw Vader weet wat gij vannoden hebt eer gij hem bidt. Jabes ben begi kort. Jabes ben begi krachtig. En a ben begi gericht. A wortu fu Gado e taki dya, te yu ben begi, no kon nanga drai, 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 drai. Amen. Yu e taki nanga a kownu fu kownu. Kon nanga yu verzoek. Kon gewoon open en bloot. Amen. Efu yu siki, no kon taki Gado. Kon doelgericht. Aksi san yu abi fanowdu. Aksi Gado san yu abi fanowdu. Dati a wortu de taki. Amen. Haleluya. Ma son leisi, wi leki bribiwan, wi no e sabi fa wi mus begi. Yu de eens? Son leisi, yu wani begi, ma eigenlijk yu no abi wortu. Yu e herken dati, brada nanga sisa, of a de mi wawan? Amen. Son leisi yu e firi taki yu wani begi, ma fu yu kisi, fu yu kan, den woorden kan kmoto, yu no abi no wan wortu. San Bijbel buku e leri wi in Romeinen hoofdstuk 8 vers 26. A e taki: en evenzo komt de Geest onze zwakheid te hulp. Want wij weten niet wat wij bidden zullen naar behoren, maar de Geest zelf pleit voor ons met onuitsprekelijke verzuchtingen. Son leisi wi no e sabi san wi mus begi. Ma efu a Santa Yeye, yu de in connectie nanga a Santa Yeye fu Gado, amen, dan te yu swaki, dan a o kon yu te hulp. Omdat a no ala ten wi tranga. Son leisi wi e swaki. Son leisi te den feti naki yu so, efu yu no abi a Yeye fu Gado, yu e fadon go ini a strei. Amen. Ma te yu swaki, yu no sabi san fu begi. Maar a Yeye fu Gado e libi ini yu. A e kraka yu. A e kraka yu. Yu abi nomo fu taki: Gado, teki abra. Èn a Yeye fu Gado e teki abra. A Yeye fu Gado e sori taki a begi fu wi de verhoord doro Gado. Amen. A Geest fu Gado. Haleluya. Tide mi e gi wantu furu tekst fu sori yu a krakti san begi abi. Èn san wi abi fanowdu ini wi libi leki bribiwan. Meki wi go ini a buku fu Jakobus hoofdstuk 5. Yu kan skrifi en te yu de na oso, yu kan go leisi gi yusrefi ook tu. Jakobus hoofdstuk 5 vers 16. Ini a vers, hoofdstuk, a taki: belijd daarom elkander uw zonde en bid voor elkander, opdat gij genezing ontvangt. En het tweede gedeelte: het gebed van de rechtvaardige vermag veel, doordat er kracht aan verleend wordt. Amen. Mi o leisi in Sranantongo. A taki: dati meki un mus taigi makandra efu un sondu. Èn un mus begi gi makandra fu un kan kon betre. A begi fu wan sma di bun ini Gado ai e du furu bika a abi krakti. Amen. A taki a begi fu a wan sa de bun ini Gado ai. A wan sa de rechtvaardig, a wan sa e libi eerlijk. Amen. A wortu rechtvaardig, mi e vervang en nanga eerlijk. Efu yu e libi bun, yu e proberi fu libi bun. Wi no man libi bun altijd, so wi e meki fowtu. Ma daarom, doro begi yu e aksi Gado fu vergeef wi fu wi sondu, want wi de libisma. Ma a wortu taki a begi fu wan rechtvaardige, a abi krakti. A begi fu wan rechtvaardige, a abi krakti. Amen. Haleluya. Èn efu yu sabi tak' a begi fu wan rechtvaardige abi krakti, dan mi denki eenmaal 24 uur wi nanga Gado mus tan in connectie. Altijd wi mus man taki nanga Gado. Bikasi begi na taki nanga Gado. Amen. Haleluya. Bijbelbuku furu nanga voorbeelden fu sma sa begi èn Gado gi piki. Efu wi luku na a verhaal fu Hanna, wan heel bekend verhaal. A vrouw dati ben de owktu nanga wan pen, wan fuka, wan banowtu, wan situatie. Ma san a du? A no tan ini en situatie. A taki nee, a protesteer tegen a situatie. Èn a go na Gado fesi. Bikasi a sabi tak' na Gado nomo mi kan kisi yepi. A na no wan tra suma. No wan bonuman mi no man go èn mi sa kisi yepi. Son leisi wi e prakseri. Leki libisma wi e prakseri tak' ya, yu e go na kerki, yu no feni yepi. Wan tra sma taigi yu tak', o langa yu de na kerki kaba? Proberi en sowan fasi. Èn efu yu no luku bun, yu fadon go ini. Amen. Ma san Hanna du? A go na Gado fesi. A go nanga en smeekbede, a go nanga en verzoek. Amen. A krei na Gado fesi. Jabes krei na Gado fesi. Èn Gado yere en begi. David ben krei na Gado fesi, a taki: Masra Gado, no teki yu santa yeye fu mi, ma gi mi wan nyun ati. Èn Gado ben yere a begi fu David. San mi nanga yu e du tide dei? Amen. San mi nanga yu e du? Wi e meki a situatie teki abra. Wi e meki a pijn, a verdriet, a sari, a teleurstelling. Wi e meki dati overheers wi leki bribiwan. Sabi yu presi ini Gado. Yu de kostbaar. Gado wortu taki, Gado poti wi aparti. Gado kari wi èn a poti wi aparti. Èn a e luku. A e luku na mi nanga yu. Di manten. Kande yu kon ini a oso fu Gado. Yu kon nanga wan probleem. Yu kon nanga wan sani ini yu ati san e hinder yu jaar in jaar uit. Yu kon nanga wan atibron. Kande yu atibron srefi na Gado omdat a no e gi piki na yu begi. Ma meki wi leri fu Jabes. Leri fu opo tanapu èn begi na Gado. Amen. Haleluya. Owktu ini a buku fu Mateus a e sori wi tak' te wi e begi meki wi go ini wi kamra. Dan wi go èn begi na Gado. Amen. Go ini yu kamra. Saka yu kindi na gron. Èn kari na Gado. Èn kari na Gado. Èn a Gado di meki hemel nanga grontapu sa meki mi nanga yu. Ini a nen fu Yesus a sa gi piki na wi begi. Sani no tranga gi Gado fu a no man du. Sani no tranga gi Gado tak' a no man du. Efu Yesus ben de in staat fu wiki Lazarus kmoto uit a dede fo dei langa, dan san na a situatie fu yu tak' Gado no wani yepi yu? Amen. Ma mi nanga yu mus sabi a wortu gi wisrefi. Wi mus sabi den pramisi gi wisrefi. Want te yu sabi, dan yu begi o de nanga krakti. Te yu sabi a wortu, yu leisi a wortu tak' Gado e opo breniwan ai. A e opo den wan di no man waka. A e wiki dedewan. Amen. den wan san no ben abi noti fu nyan. Efu yu sabi a wortu, amen, dan yu sabi owktu a fasi fa yu mus go na Gado fesi. Dan yu no e twijfel taki, ma mi man begi gi disi, ma mi man begi gi dati, Gado o yere disi, nee. Ma yu o abi, yu o de standvastig. Yu o de onwankelbaar. Yu no e twijfel taki, ma kande disi mi no man begi gi, kande dati mi no man begi gi, kande mi mus drai mi baka tegen a muur, poti mi ede tapu a muur fosi Gado o yere mi. A wortu taki go ini yu kamra èn begi go na Gado fesi. Amen. Brada nanga sisa, Gado wortu e sori wi, meki mi taki Gado wortu de eigenlijk a sroto. A sroto fu man opo ibri doro. Ma san mi nanga yu mus du, wi mus pasi en tu. Te wi yere a wortu fu Gado, a no yere nomo èn hori en ini wi ati. Ma wi mus praktiseri en. Wi mus tyari en kon in praktijk. Amen. Leki te yu de ini wan opleiding, bijvoorbeeld wan zusteropleiding. Den leri yu den sani. Den leri yu fa yu mus wasi wan patiënt. Den leri yu fa yu mus preki wan patiënt. Den leri yu fa yu mus poti wan pleister na wan patiënt. Noem maar op, den leri yu so furu sani. Maar baka wan yari te yu kba, yu sidon na oso nanga yu diploma ini yu saka, yu denki baka wan yari yu sabi ete fa yu mus poti kande wan katheter? Zuster Ivodia, yu o man? Broeder Rutger, yu o man baka wan yari efu yu no du noti noti nanga a sani san yu leri? Noiti. Precies so a de ini nanga Gado wortu. Yu e kisi a wortu, yu e go na oso, yu tapu en, yu poti en leti dape, yu kba. Yu no e du noti. Dan fu tru, Gado o tan luku. A o tan wakti. A o tan luku na yu. Èn yu e prakseri taki Gado no e wroko. Ma Gado e wroko. Ma yu no e wroko. Mi nanga yu no e wroko. Èn daarom Gado no man piki. Ma efu wi belijd wi sondu, èn wi opo, èn wi bekeer taki Gado, tide na tide. Yari langa mi pina. Yari langa mi de nanga mi futu ati. Yari langa mi baka e hati mi. Yari langa a gersi leki mi e kon breni. Wel, tide na tide, a sari. Mi e kon op tegen a situatie. Èn mi e begi ini a nen fu Yesus. Dan Gado san e luku kmoto uit hemelkondre, a e luku na a wan sa koni. Èn a sa gi piki. Amen. Haleluya. Brada nanga sisa, meki wi teki wi presi leki bribiwan. Meki wi teki wi presi èn go na Gado fesi. Meki wi poti a geloofsstap. Amen. Meki wi no tan wakti moro na trawan, taki trawan fosi mus bigin begi. Ma meki mi nanga yu, meki wi opo wi mofo èn wi bigin begi. Dan wi sa si kenki sa kon ini wi situatie. Dan wi si wan verandering sa feni presi. Kande yu e prakseri mi e begi nomo gi mi pikin, ma mi no si verandering. Ma kande yu e begi èn yu e tan klagen. Kande yu e begi ma yu e tan meki yusrefi sorgu go doro. Ma efu yu begi èn yu sabi taki a begi san mi begi dya, mi poti en na Gado futu. Gado, mi no sabi san yu e du. Ma a probleem dati, a no de mi probleem moro. Ma na yu probleem, Gado. Èn mi e teki mi prisiri èn mi e go doro nanga mi libi. Amen. Haleluya. Dati na a fasi fa wi mus libi leki bribiwan. A probleem no de yu probleem moro, ma a de fu Gado. Dan Gado e reken af nanga a probleem, dan yu e go doro. Amen. Want te yu kba nanga a wan, kande honderdduizenden e wakti yu. Ma efu yu e tan nomo, dan den trawan e kon, den e kon uiteindelijk. San o psa? Kande yu gwe libi a pasi. Kande yu drai baka. Kande yu lasi yu bribi. Amen. Omdat yu e si taki kenki no e kon, verandering no e feni presi. Ma saide? Yu e begi, dan yu e go, dan yu e teki a probleem baka. Dan yu e tyari en. Yu e go baka, yu e poti en, ma yu e prakseri, meki mi teki en baka. Dan yu e bigin klagen. Of dan yu e bigin sori an baka na a situatie. A hebi. te yu de ini wan bepaalde situatie, fu man libi en na Gado futu. A no makkelijk. A hebi. Bribi mi, a no makkelijk, brada nanga sisa. Kande yu e si tak' yu pikin no e libi bun. Kande yu e si tak' yu masra no e kenki. Kande yu e si tak' yu frow no e kenki. Kande yu na wrokopresi, yu e si tak' den e pest yu, den e kosi yu, den e roddel over yu. Ma toch yu mus tan wroko nanga den. A hebi. Ma san na a keuze san wi e meki? Amen. Wi e taki: Gado, a no mi probleem. Mi e go na mi wroko, mi e prijs Gado, èn mi e weri mi prisiri. Bikasi a krakti fu Gado, amen, a de mi deel. Haleluya. Ma na wan keuze. A tranga, a hebi. Amen. Son leisi yu o krei. Ma te yu e krei, prakseri den wortu fu Jabes: Gado, bless mi overvloedig. Vergroot mi gebied. Poti yu anu na mi tapu. Amen. Meki a kwade wijken af. Meki mi no sabi moro san na pen. Èn Gado ben du en. Amen. Ma a wortu owktu no sori wi o langa, omeni yari Jabes ben begi a begi disi. Haleluya. Amen. Bijbelbuku no sori wi omeni yari a teki fosi Gado piki en. Dati no de belangrijk. A belangrijkste wan na Gado gi piki na en begi. Winsi a ben mus begi kande 1 yari, kande 10 yari, kande 20 yari, kande a ben bigin begi sedert a ben de 20, kande te 40 yari, ma Gado gi piki na en begi. Amen. Haleluya. A wortu taki Gado e luku na wan sma di koni. Amen. Kmoto uit en hemel, wan sma san e suku Gado. Amen. Ma a no taki o ten, o langa a o teki fosi a piki yu begi. Ma a zekerheid san wi abi, dati na Gado e gi piki na begi. Amen. David taki, mi yepi e komopo fu Masra. Amen. Dus no gi abra. No lasi ati. Yu de nanga yu fuka, no lasi ati. Ma kenki a status fu yu. Amen. Kenki a prakseri fu yu. Amen. Nodig a Santa Yeye uit meki a teki abra. Bikasi ini den situatie dati yu e de swaki. Ma efu a Santa Yeye teki abra, amen, dan fu tru a gebed fu yu, Gado mus fu verhoren. Amen. Haleluya. Gado de bigi, brada nanga sisa. Gado de warti, brada nanga sisa. Suma e bribi tak' Gado e gi piki na begi? Amen. Efu yu e bribi, meki wi prijs Gado di mamanten. Taki: Gado, grantangi tak' yu gi piki na mi begi. Grantangi Masra tak' yu e yere mi krei. Grantangi Masra tak' yu e kenki mi krei kon ini lafu. Haleluya. Gado e gi piki èn Gado de in staat. Amen. Meki tide te wi drai kmoto uit a oso fu Gado, meki wi drai kmoto na wan tra fasi. A no a fasi fu broko ede. A no a fasi fu sari. Ma a fasi fu prisiri ini Gado. Amen. Haleluya. Meki wi opo tanapu, brada nanga sisa. Amen. Haleluya. Gado de bigi. Gado de warti èn Gado e yere wi te wi e krei. Amen. Gado e yere ibriwan fu wi. Efu yu kon di mamanten nanga wan smeek, yu kon nanga wan problema, tyari en go na Gado fesi. A wortu e sori wi tak' Gado e luku kmoto uit hemelkondre. Amen. A de tapu en troon. Di mamanten owktu a de tapu en troon. San na yu aksi, a de tapu en troon. San na yu verlangen, a de tapu en troon. Haleluya. Meki wan keuze di mamanten. A de nanga yu, nanga Gado. Amen. Haleluya. Dank u, Jezus. Gado blesi ala den brada nanga sisa, ala den wan san e luku a programa disi. Mi e groet yu tapu wan spesrutu fasi. Mi wani bemoedig yu fu go doro fu luku a programa. Efu a programa blesi yu èn yu wani bezoek a dienst, mi wani nodig yu uit owktu. Un de na Calcuttastraat nummer 30. Den diensttijden na sonde mamanten 10 yuru èn woensdag bakana 6:30. Yu de welkom in Pinkstergemeente. Meki Gado blesi yu.